To all the respected viewers, namaste. Alin dali aya, ngo Hibu Yapa, Awaaz President. मेरा right side में है हमारा respected General Secretary Lega Anya Madam, and beside her, one of our advisory board member, Hagi Yabu Madam. मेरा left side में है one of our executive, Tasaraji Madam. तो आज हम लोग यहाँ में आवाज़ लोग आया है, तो हमारा नेटिजन्स, व्यूअर्स को एक मैसेज देने के लिए, इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए। तो next month 10th नवंबर को हम लोग आवाज़ का 9th foundation day हम लोग सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। एवरी ईयर हम लोग ये दिन को कुछ मीनिंगफुल ये सेलिब्रेट करने के लिए हम लोग कोशिश करते हैं और इस साल भी हम लोग ऐसा कुछ सेलिब्रेट भी करेंगे और वो दिन को मीनिंगफुली हम लोग सेलिब्रेट करने के लिए कोशिश करेंगे। और इसके लिए जो जो प्रोग्राम हम लोग रखा है, कुछ सोच के रखा है, इंटरेस्टिंग भी होगा और मीनिंगफुल भी होगा। उसको हम जनरल सेक्रेटरी को थोड़ा आन्या मैडम को बताने के लिए हम देंगे। आन्या madam, please. Thank you, President Madam. Miilanru mi alyi aya, ngo since ngunu Awaaz mi ngunu represent miila, Awaaz ka program ho, ngunu entire Awaaz Tanii nyima ata mi ngunu message ako bipa hendo, hopa ngo Tanii agun pa luda pacho hendo na. Ajepa je sinya hii ngiika President Madam loko bune, ngunu ke siika 10th November ho, 9th Awaaz ka foundation day alo mi sokindo. Hopa, first of all ngo miilanru siika, jejepa je ngunu rong melo hiila lusudo, nunu Awaaz la lusudo, nunu Awaaz la lusu tampa, ngunu ke dalyo ko ngunu hiila mane hendo ki, Tanii nyima, Ziro ka Tanii nyima dune, himeo kala akhalye pa ka nyima dune, Awaaz la. Ato ato tara nunu feel musto ngo tara ekta Awaaz member la. Executive konte Awaaz la ludo koda, hii completely wrong do ke, pura Tanii nyima Awaaz ke, hopa ngo tara Awaaz la hemdo la everything mi Awaaz ka program nuja la dochi doja lo pa, ngo singa ka responsible simi ngunu equally so ngo responsible ngiika tara do la hemdo la hengi hengi hendo kada hos ke ngunu ka Awaaz tara future ho hii aage bari kens to ne, otherwise executive konte mi pati pati la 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 hii Awaaz executive nunu ngunu mi election miila la ba selection miila la ngunu mi Awaaz ke mi mug tote dag tote ala pati do ngunu just for 3 years pasu ngunu simi mug sudune. After 3 years ngunu ke tenure khatam do, ho akoya hara asi do. Just ngo Awaaz mi ka Awaaz hut na la ludo koda hii ka message miske ngo remind mustune. Otherwise ngunu sinyan jejepa je every time, every siika cabinet ka foundation day mi ano aya pa sogla, ano aya pa mugdo. Last year, last ine kun last year ngunu muto hii hemi kapeya nyanye mi hii corona ka baje pa hangja activities miila ma paline. Last year just ngunu hapa atu ama pa celebrate miila ngunu flag hoist miila ngunu ka Awaaz ka foundation day mi muto. Ngunu inso Apatani holo ichuche mane ngunu ka Awaaz member atang ki okun salala lemba gra kumala anya la muto. Hala miila ngunu inso sola dokle, ngunu mi siika so ka Deputy Commissioner, DC sir, Nyime sir. Mo ya jejepa je ngunu mi mo ka inka inso conference so boto lutola. Immediately oi nunu boto lutola. Bobu kele. Num kane DC office so staff dunya du. Female nyima staff dunya du. Hii ata mi gyo kun la la la. Ngunu mi ona miila. Inso cake cutting miila dotola. Really ngunu achlu da hempyo to. It's so encouraging. Ngunu mi Awaaz mi hum kane respect miila ngunu mi hitampa ako miibi. Him te ngunu jejepa je humpa heng do cho aha so sisle pa ngunu mo mi ano thankful do. Ho sinya ngunu ichuche bilo ne tampa mutu थोड़ा हटके करेगा बोल के सोच रहे हैं। Like last time ngunu ka foundation day ho, ngunu siika Mother's Home chika mi visit miila. Hiko ka inmates ata mi ngunu ichuche ration pani bila, ichuche molu mi sog pagla sola hatampa ngunu mute. Then ngunu Grace Rehabilitation Center in SSBC do, hiko te ngunu ala, hiko ka inmates ata mala mi ngunu iche molu ka gyo sobo la molu te iche dugo tango babila mute. Then ngunu ke Itanagar to everybody knows ki ngunu Itanagar to ngunu ka Awaaz branch do. Ho Itanagar doctor molo ekdam mane befitting way o, ba meaningful way o sem celebrate miido, ato ato ka jaga ato ato ngunu ato ato ko way o ngunu sem celebrate miido. Molu last year Itanagar daka team atan tare insi ako Deepak Nabam Living Home la insi ako do a. Hiikii tara hampa aya molu insi ka ude du himek ato shelter nyimane mi mo inso shelter bido. Ho orphans ata mi mo aso do. Ho ichuche ka mental problem ata mi te mo inso treatment bila ano aya pa insi miido. Hiika center o ngunu ka Awaaz member ata Itanagar Awaaz team ata molu ala abuje ration pani bila hii molum tara hii hala miibune celebrate miibune. Then sinya ngunu ne na miipa hendo ne la hii ka hii mi ngo ichuche luko pa hendo. Sinyan jeje pa je ngunu kolo ngunu meeting selala discussion miiste, last year ngunu hang ja competition submission miila ngunu hang ichuche hala miikumato. Sinya ngunu ichuche simi ngunu iche larger way o, meaningful way o iche celebrate miisala ngunu ako decision last tola do. Ho ane kuni mane early in the year o ngunu ke hii jeje pa je ngunu already ngunu 2 tenure doku, next year ngunu 3 tenure kendoku. Ho hii November o ngunu ke conference dokindo. Then ngunu stampa rong koda Awaaz ka foundation day mi celebrate miilaga kuma patara jito do. Nampa lo koda conference o ngunu busy la dokindo ku. Sinya ngunu celebration ka saath saath ichuche competition miila ako anya atiisala. And ka competition tare ngunu tinita categories ka competition docho a. Ngunu ke millet dish competition, mane out of millet ok kya best khana bana sakta hai. Katamba ako ngunu competition ako atu budu. Millet lu yo ngunu sorong mele henda do, sarse is called millet. Millet ka andar hampa abuje item do, jene baki sarse do a. Then tajuria, tajuria mi dundu tar chindu do, tajuria do, hemi English pa job's tear ludu a. Tia means foxtail millet a. Then Tanii pa si baje bakhan ludu, baje bakhan inka, uska naam hum bhul rahe ho. Hala, but item hai yahan pe jo jo ye yahan pe grow karta hai na. Then maximum most popularly jo grow karta hai, sarse se na ngunu so ali sidon a. To shayad sarse se hi bana payega hoga. Sarse mi ludo koda, nampa ludo koda, ayo bilo ka ngunu ka hime o, ngunu mi ka, mane, elder ya, akha atan ya luko do a. Hii jeje pa je, apin de pa mane, sarse miru dene la a. Apin de pa ma pa, aro atu miru dene ludo. Hiika time ngunu, ho hiika sarse ka andar mein kitna nutrients hai, kisi ko bhi pata nahi tha na, malum nahi tha. Sarse de lala hum kane healthy pa molu datu. Ho, baad mein dekha hai to sarse mi ngunu miru mi, ichiche ka embin se mi ka depa ko la ka mui ko, miru mi dukuma pa. Ka sarse mi ngunu, o manan pa konte se use miistina. Miru to gayab hi ho gaya tha beech mein na. To aajkal phir bahut shuru ho raha hai, kyunki sarse chika hum kane abuje nutrition giido, itna healthy food hai usmein na, matlab one of the most healthiest food isko mana jata hai. To isiliye sarse ko abhi ye 2023 ko International Year of Millet bhi declare kiya gaya hai na. To isiliye hum log isko, matlab, being a, matlab, hum log ek माँ होने के नाते, बहन होने के नाते, दीदी होने के नाते, हम लोग घर में सरसे का आइटम क्या बना सकते हैं, so that सरसे का आइटम खिला के हमारा अपना परिवार को कैसे हम लोग हेल्दी रख सकते हैं, उसको रिलेट करके हम लोग इसको एक इम्पोर्टेंट आइटम मान के हम लोग सरसे का एक डिश का कंपटीशन रखा है ना। And another thing is, हम लोग का ये एक है bouquet making. Out of fresh flower से, मतलब, बेस्ट बुके कैसा बना सकते हैं, क्योंकि हमने देखा है यहाँ जीरो में तो कैपिटल से बहुत नज़दीक है, अभी रास्ता भी अच्छा होने के वजह से बहुत VIPs लोग आते हैं ना, national level, state level, कहीं से भी, मतलब, बहुत स्टेट गेस्ट लोग भी आता है। और यहाँ पे जब VIPs आता है तो rong milo DC sir tare administration होते हैं, hendum pa do hum पे बुके किसको बोलेगा ना, किसको बनाने देगा, कहाँ मिलता है, हतम pa hendo na a. Ho pa we want to just create कि इसमें अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं कि आप बुके को भी एक बिजनेस वे में ले जा सकते हैं ना। तो इसीलिए हम लोग सोचे कि इसमें bouquet making competition रखेगा करके ना, स्पेशली यंगस्टर्स के लिए, यूथ लोग के लिए, या फिर कोई भी पार्टिसिपेट कर, open to all है ये भी। Millet making, millet dish making भी open to all है। तो इसमें बुके को, उसमें कोई कैटेगरी नहीं है। On the spot उसी में on the spot ही अपना मटेरियल्स को लेके वहाँ पे ही बुके को हम लोग टाइम दिया जाएगा, may be 10 minutes ऐसा करके टाइम दिया जाएगा। वो जितना टाइम एलोकेट किया है, वो विदिन में आप बुके को बना के प्रेजेंट करना है। Then हम लोग का कोई जजेस होगा, फिर जजेस आके उसको जज करेगा कि किसका बेस्ट बुके है ना। एंड तो अगर हम लोग किसी को अगर first, second, third, हर कंपटीशन में first prize, second prize, third prize है और उसका प्राइज मनी भी है, हम उसको बाद में बताएगा। And the last item जो हम लोग रखा है, extempore speech, and that also in Apatani, pure Apatani में बोलना है, है ना? तो उसका टॉपिक दिया जाएगा। टॉपिक हम लोग ऐसा बना के रखेगा, चीट बना के रखेगा। जो टॉपिक को पिक करेगा, वो टॉपिक के ऊपर में वो एक्सटेम्पोर स्पीच बोलना है। तो इसमें भी हम लोग इसको भी इम्पोर्टेंट फील किया है क्योंकि हमारा आजकल यूथ्स लोग बिल्कुल भी आपातानी भाषा नहीं जानते और इम्पोर्टेंट भी फील नहीं करता है ना। तो हम लोग अभी बाहर जाने से हम लोग ऐसा लगता है कि किसी का सामने में कुछ सीक्रेट बात करना होने से थोड़ा सा ट्राई करता है, कोशिश करता है ना कि हम लोग आपातानी से कन्वर्सेशन करें, सो that बाकी सामने वाला ना समझे। फिर हम लोग बोलते हैं, बच्चा लोग हाँ बोल के पूछते, फिर हिंदी से ही बोलना पड़ता है। इसीलिए हम लोग आपातानी भाषा को, आपातानी वोमेन होने के वजह से बच्चा लोग के, यूथ्स लोग को एनकरेज करने के लिए हम इसको भी कंपटीशन रखा है। तो पार्टिसिपेंट्स atang ka name list, last date submission is 2nd November. Ho participation, I mean, competition day hii 4th November o dokindo, time 10 AM and the venue Abotani Hall o. Ho nunu ka list atami, participants ka list atami organizing secretary Shrimati Danyi Rija mi submit miito, hala makoda Dr. Mudang Rita mi submit miito. इसमें भी दो कैटेगरी होगा। एक कैटेगरी जो है secondary level, higher secondary level and college level, वो एक कैटेगरी होगा। एंड दूसरा में जनरल कैटेगरी में रखा है, वो 50 years and below का एज का ना, वो लोग कंपटीशन होगा इसका ना, आपातानी लैंग्वेज में एक्सटेम्पोर स्पीच का। तो हर prize, I mean, her competition का सेम प्राइज है। जैसे फर्स्ट प्राइज का हम लोग 5000 रखा है, सेकंड प्राइज का 3000 and third prize का 2000 ना। तो हर कंपटीशन का सेम प्राइज है। तो इसीलिए ये सब इस बार हम लोग कर रहे हैं फाउंडेशन डे में। तो अभी हम लोग का आवाज़ का, हम लोग के तरफ से यही अपील होगा कि सब लोग आके पार्टिसिपेट करें, इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, बस थोड़ा सा एज बार का एक रेस्ट्रिक्शन है। एंड इसमें this is only for, sorry to say, but only for Apatani womens ना, so Apatani women लोग के लिए ही रखा है, तो इसलिए eligible only Apatani women's लोग होगा। तो मैं miilaru mi ngo ka nunu mi request miila, repeatedly request miila, bar bar request miila, ngunu ke dalyo ke, Awaaz ka sisi ka executive member dalyo ke, advisor member dalyo ke, request miilyi so nunu ala participate miito simi, nunu sobo makoda, ngunu ka foundation day hangja colorful ke make, nunu ala ngunu agin sobo dokoda, hii suke ka mane ngunu ke success kens don. Ngunu executive he konte sodu la, hii meaning gema senena. Ngunu nunu pa simi meka gesala, nunu mi involve megla, megesala ngunu medo. Lekin nunu chika participate mema koda, si hii meaning gekima. Hopa ngo repeatedly ngo simi appeal miila ngo request miila miilyi, nunu Awaaz member ata ala simi ichuche ka participate miisang pa aya pa ngunu sosa la. Niimpa lukoda, Awaaz nyima koda, ngunu nyimi hime mi kalyang kara sema koda, ngunu ka nyimi hime ka welfare doki make, Awaaz mi ngunu ayudai pa, ngunu sem bucha sa, once semi ngunu nga bulin tuku, nga bulin kunu mi ngunu aso kusala, aso dopa ngunu miilaru ka responsible kela, not only the responsible of executive members, but it is a responsible of miilaru Awaaz atang ka responsible ke, hopa semi ngunu soila sosa, ho information ngunu hala sokindo ki, 2nd November ka 10 tarik sokindo ki ala, that is ngunu ka main message, ho miilaru semi ngunu niim kane parido circulate tara mene makatai ke, ho siika media through ngunu selo luko hapa ke ali nela. Hum kane si sejing ke payara pacho miilaru mi. Payara pacho, si General Secretary hempo apa luko bune, miilaru tada budo do hendo. अभी हमारा general secretary इतना सुंदर से बताया है डिटेल करके, और दिल से जो सेलिब्रेशन करना है, उसको अच्छा रिस्पॉन्स, 100% रिस्पॉन्स मिलेगा, ये उम्मीद रख के सबको आवाज़ का तरफ से फिर दिल से नमस्ते and thank you बोल के समाप्त करेंगे। Thank you.